Toi aiyó kilip bátor mazé Allah taalar cúkuriya gorí baade koumor kessú báfa sinta hotá tiri hoói de híin ó báiyain, añára aijja honó demakottú neelaiyóre hoóidde noó. Onorá síyak sabáloiyóre sola loi, awaz loi, ziíne guruf bátor mazé awaz do, iín kessú kessú fúniyóre, híntu kessú hotá loiyóre onorár muúntu de asé, koumor muúntu de asé, zanai di dibo. Toi hotá óilde ki buli hoilé, aijjar mocuwara óilde, mor báiyain ókkol, añáráttu zedún Ruáingga báiyain ókkol así, ziín din bicí félaiyé, koumiyot bodoli félaiyé, Ruáinggar bútore nái, manúic íinoré hoóidde noó. Zetará Ruáingga ókkol asó, onoráre hoóidde. Onorá aró buzíbolla kucíc goró. Zete de asé dhoóñr manúic kúalai, zete dhoóñr alem kúalai, onoráre zodi leccát diyóre zodi ham goródde óile, híinor mazé zodi honó báfa sinta gorí, báfa sinta nogorí zodi amol goródde óile, yíattún aró, yía junusét kéi de yíattún aró boro junusét kéba de muúntu dahá zar. Kiyólla buli hoilé, alhamdulillah, añárar koumor bútore añárar 25 lak mojjid, 25 házar mojjid eri. Hotá no buzó? Aró beci beci mori zaitá goi. Tortib zodi no óito, tortib sóiyi no óito, aró beci beci mori zaitá goi. Tuáñra zodi parti no táito, koumiyot no táito, kessú no táito, koumor bútore parti zodi no táito buli óro, onoráre honó mikká tíaito no óito. Hattá ke Bangladecór mazé ehón dhahaiti dhahaiti gorér. Beggúa honó gorí no farer. Kiyá koume kessú buzí farer de hé zagar mazé honó dhahaiti gorí no farer. Kessú kessú zagar mazé gorér de. Tóile aró gom óibolla kucíc goró. Dhahaiti ar gorí no fare fán kucíc goró. Ó mor báiyain ókkol, ibá ahéri cans. E cans iín ar no faiba. Nizoré nize boniyóre, nizor imanoré fakka gorí, nizoré nize boni, oinno báiyaindóre bonibólla buliyóre malumat ókkol ítararé zanai do. Ar noóile decó no faiba, hók no faiba, kessú no faiba, baijja baijja mari félaibo onoráre. Te hétolla onorá sobse foila añára honó báiyaindóre etok gorídde noó. Beggún Ruáingga ziín niki asé, beggún eggúa. Ziín koumiyot bodolile, nationality bodolile, hítara Ruáingga noó. Onoráttu sobse foila yián demakor mazé raká foribó. Koumiyot bodoli félaiyé, nationality bodoli félaiyé, Bormar hókumotoré híba Ruáingga noó. Baár mulukor mazé zaiyé, baár mulukot zaiyóre óiye, híin asóli Ruáingga. Kiyá? Itará duk dorot faiyóre nizor janoré basaibólla rifuzi boni zai de. Hotá buijjó né? Héçe ekama loggói, zikká goríbo goggói, hé? Híin honó osubida nái. Ziín Bormar hókumotoré nationality besi félaiyé, koumiyot bodoli félaiyé, Borma Muslim, Myanmar Muslim boinné, NVC loiyé, hé? Onorá manúic híinor uore kéyal gorá foribó, nozor diya foribó. Zodi híinor uore nozor no diyóre, onorá rifuzir mazé cásta cásta manúic dekí, bála bála manúic dekíyóre, zodi híin zodi NVC ola ódde óile, Borma Muslim, Myanmar Muslim loiyé de híin zodi ódde óile, híinoré zodi onorá de asé lidar bana ódde óile, tuáñralla kiyamotor dine Ruáinggar ham no goríbo. Kiyólla, zedún niki Ruáingga asé, Ruáinggar hók zodi faidde óile, Bormar hókumote zibá cailliyóre siyasot loi tuáñrar koumiyot nationality loi félaiyé, hítara kiyamotor dino ítara Ruáingga boni no faribó, óde óde Bangali boniyóre, óde óde NVC loiyóre, Borma Muslim, Myanmar Muslim boni tái faribá de, Ruáingga Muslim boni no faribá. Onorá sobse foila yián icára gorí de fottí din yián. Tóile onorá aijjó hoçóriye de asé, hakot tóile hoçóriye fun héng hoiyóre uggúa mesal de hoó. Tuáñra añára aijjó right no fai, hók no fai. Aijja añárattún bout dhilla de asé, lidar boner, bout dhilla bidecóttu lidar boner, tuáñra kiyólla héng goró de, tuáñra zodi NVC ola ódde óile, Khuda ki kosom, tuáñra dine duijja guli mara zaibó. Ruáinggar namor mazé surot bodoliyóre, Ruáinggare dúha dibálla zodi kucíc goródde óile, tuáñrare Ruáinggar lidar bana no za. Ehón añáráttu Ruáinggar lidaror zorurot no. Zorurot óite bóliyóre Ruáingga koumor bútottún awaz neilto. Toi tuáñra hodún duplicate banaiyóre, fothó banai, hé, Ruáingga buli hoi, tuáñra duniyaire zasé cáfa diyóre, tuáñra Rohingyar lidar bointo sodde iín, onoráre bilkúl mana no za. Tuáñra zedún niki rifujir mazé elómdar ókkol mari félaiyó, e baáror lidar ókkol ziín niki asó, onorá thiañ di diyóre maraiyó de. Aijja Muhibullah sáb zodi tákito, tuáñra rifujir mazé aiyóre e bodmaci gorí no faittá, lidaror nam dóri no faittá. Yíanolla tuáñra maraiyóre baade Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé bazai dódde. Etolla báiyain, híin de asé theri faitti no goijjó, theri faitti Rohingya koume beggún foriyóre. Hé? Fira zara ói baade, ibá zenosaid háiyóre tíaiyé de, lori loiyóre. Arkanor zominor mazé háitta dua rakí faijjíla né? Yá kiyá zonzonor uore átor mazé felaince kók. Iín kéyal goríba. Onorá buzódde, añáre mari felibó, añáre dóri felibó, añáre beçire yá goríbó, añár mari, bái fuare yá goríbó. Híin, iín dilottú sáf gorí nela felagói. Tuáñrattú iman zodi táke dóile, híin dilottú nela felagói. Kiyólla Allah tabaraka wa taala duniya yíanor mazé añáráre emtahanolla diyé de buli hoódde no Kuranor mazé. Tuáñre doulot ó dibó, foicá yó dibó, hé, baccá yó banaibó, siyasot ó dibó, demak ó dibó, hé, beggún dibó. Diyóre tuáñr ki saibó de? Allaye tuáñr dil saibó de. Tuáñr amol híyan loi tuñí zaiba de. Toi edún duniyar mazé tuáñre zedún saman Allaye doulot diyé, iín honó tuáñr no, Allaye hoódde tui yó tuáñr no. Tui fúda añár. Tuáñr doulot iín tuáñr no. Iín añár. Iín tuáñre muákkatan hoddinolla. Añí tuáñr emtahanolla. Tuáñr hañsé amanot diyí de. Allaye zodi no dile tui tuáñ gorí faribá né? Tóile fuain suain zodi no dile tui fuain uggúa faribá né? Tui beggún Allar ham. Allattú monce óile, ó mor báiyain, tuáñra honóke zedún batfari gorór, duhabazi gorór, onorá kessú no táibo, beggún hálak ói zaibói. Tóile Allar monce óiye de yían dahá zar, ó báiyain. Tóile yíanor mazé onorá beggún zodi said diyóre zodi ham goródde óile, tuáñráre ziyán niki Bormaye nationality besi labaiye, nationality loi félaiye, duha diyóre, cit diyóre, uhuda diyóre, hé? Tuáñráre foicá diyóre, ziyán niki tuáñráre nationality bodoli félaiye. Tuáñra kiyamotor dino tuáñra Rohingya koumor lidar boni no faribá. Iín beggúnor zana asé. Tóile yá zodi tuáñra añárar e thaimor mazé zodi tuáñra Rohingyar lidar buli hoiyóre zodi tuáñra añáráre duha dódde óile, iín bec bilkúl tuáñráre mana no zaibó báiyain. Tuáñra zedún ham gorór, añárar zinna guruf asé de iíne, zedún rifujir mazé manúic maijjó, beggún tuáñra maijjó de. Ehón tuáñrar korinali fa zadde. Tuáñrar lidarolla zettó mengói dor forór, buzá zadde tuáñra hámaká iín maijjó de tuáñra lidarolla, cíçolla maijjó de, foicá di diyóre. Ar híin no goijjó báiyain, beggúne ek rosi dóriyóre, age zominor malek óibolla kucíc goró. Baade zedún mone hoó, zendilla mone hoó, hín goijjó onorá. Añára honikore hásor gorí awaz dite no iín. Añárar hókkan, añárar raittan, añárar lefelonor duara. Aijja lefel óiyore baade asé añára zunusar goijjí de. Añárar ze hók zaito, rait zaito, añára zunusar gorí faitto né? Mogore zunusar gorí farer né? Mogore hók diye, beggún diye, rait diye, peniye bana diye. Toi tará goródde yián kosúri ór, hétolla bica bica maredde, tarár honó kosúri nái, Bormar hókumotor. Añárattú beggún lifili, e háitte dua asé de yián búta lifili óro. Añáráre zunusar goijjí de. Tóile yián añárattún yad raká foribó báiyain. Duha noiddo, iín gorí kiyólla faijjé? E Rohingyar namor mazé, lidaror namor mazé, elómdaror namor mazé ziín asé yá, ziín tarár sáñt dór, tarár sáñt no dileyó tuáñra ziín niki Rohingya koumore opozit gorór, tuáñra beimanor bútore, munafekor bútore. Yián cámil gorá za, cúmar gorá za. Kiyá Allar nobiye hoiyé, Allar Kuranot hoiyé, Allar nobir hádisot hoiyé. Hétolla báiyain, onorá ek rosi dóriyóre, mumkin zai faródde óile, tuáñráre añára soport goríyum. Mogor héçe ekkán córot asé. tuáñra NVC no dóro endilla ówa foribó. NVC dóille tuáñra honódin Ruáingar lidar boni no faribá. Hétolla beggún Ruáingaré de asé gulam banaibólla tuáñra de asé ettóilla tuáñra ham gorí giyó de híyan zani, Mogoré sáñt diyó de híyan zani. Mogor tuáñra endilla basi no faribá báiyain. Iín koume beggún buzér. Iín félai diyógoi torika. Allar waste torika iín félai diyógoi. Tuáñra de Ruáinga koumor lidar boni no faribá, kiyamotor dine boni no faribá. Kiyólla añára dekkí de. Anuar ze héçe ofis di de Ruáinga koumor. Tui Ruáinga niki buli hoiyóre taré lorai de no dehó. Héndilla Abdur Rocid ta, Cumoinga, iín kiyólla loraiyé? Eçe tái no fare de. Ke tará Bangali félai giyé, NVC dóijje, tará Ruáinga hín bonibo? Hétolla zedún añára Ruáinga báiyain ókkol asó, koumiyot no bodolo, din no bodolo, din besa kina no goró, Allar Rosulor sinot ze zin mumin muttaki ókkol, imandar Ruáinga ókkol asó, onora iínoré gom gorí sáf gorá foribó. Sáf zodi no goró de óile onorar micin no solibó. Onoráre hótom goríbolla saádde tará. Yá tará de edún fonná goríyore eto bosór de asé mehénot gorí tará koumor lidar boni no farer. Tóile tuáñráre gulam banai, óde óde Bangali banai, tuáñráre tarár lidar bonibolla buli saádde. Hétolla Ruáingar babote onoráre yián takid gorír, onorá zedún Ruáinga báiyain ókkol, Bangali félai no, mani, NVC no lo, onoráre hoóidde, onorá iínoré sáf goríyore koumor muúntu zahér gorí diba. Ar noóile koume no buzíbo, koume ar noóile no buzíbo. Zeçé zeçé zaiyóre de asé ki nang hoó, át tanibo goi. Zeçé zeçé zaiyóre át tulibo goi, dui foisá dile mottor át tulibo goi. Hétolla endilla munafek manúic ó, onoráttu híinoré, ki nang hoó, sóola foribó. Mehénnot gorá foribó. Kiyólla Ruáingar hók Ruáinga incálla faiyum. Ziín Ruáingar koumiyot bodoli félaiye, nationality bodoli félaiye, hítara Bormattún hók no faibó. Ódode zendilla NVC loiyóre, Borma Muslim, Myanmar Muslim boinne, Bangali boniyóre, héndilla táa foribó de. Ítara Ruáinga héçiyar zominor malek ói no faribó. Tóile hétolla báiyain, Ruáinga zitará niki asó, ítara mozbut ó, beggúne hátiyar dóriyóre nizor de asé zominor mazé hókumot goríbolla, nizor zominor mazé nizor facility loiyóre nizor dinor uore solibólla, yián uore de asé fuain suain anewala zedún asé, beggún aibó de iínolla cánti faibólla, beggúne kucíc goró. Añára tó háliya mori zaiyum boi. Iín mehénnot gorí de kiyólla, Allaré razi goríbolla. Iín kessú no báiyain. Duniya yiánor mazé doulot moulot di di hín, mesal añí onorare ar mottú dilam. Hókumotor mazé sóori goillé 10 gónta, 12 gónta sóori goró de óile hókumotor uggwá hátiyar de. Hátiyar íba solon tuáñttú foroz. Héndilla doulot ó tuáñrattú hamon, muhábbot gorí hamon, híinoré rakón, híyan ó forozor bútore. Fuain suain hamon, yián ó forozor bútore. Hotán habon, híyan ó forozor bútore. Héndilla hín beci lamba hotá, hín zodi hoilé din búr fori no farim. Hétolla báiyain, háliya zoi foribó, mori zoi foribó. Nizor amollan sóiyi gorí, dinor uore soliyóre, koumor hédmot gorí moribolla kucíc goró, cóhidi mara moribolla kucíc goró. Wallahil azim, onorá zodi eklas niyote, honó kisimor batfari no gorí, duhabazi no gorí, eçe de asé ki nang hoó mujahidor sáñt diyóre, héçe 1 tiañ di faro, 2 tiañ di faro, diyóre zodi koumor hédmot goró de óile, tuáñra eddúr moillé ó tuñí cóhidor bútore.